Dayer, nou, definitivman, nou pou donn li so letan, get sa bann problem ki nou finn partaze avek li la. Enn bon parti nou finn enimere, e nou swete ki kelkesoz de konkre sorti de sa rankont la. Parski nou, nou kapav donn benefis di dout, petet le minis Mentor pa ti okouran ki bann diferan problem bann polisie pe fer fas, e petet ena bann oiseaux de mauvais augure inn al plin so latet, sirtou kont mwa, kont mo sindika, nou vinn isi eklersi sa bann zone d'ombre la, e nou finn gagn enn bon rankont bien jovial, bien atantif, e seki nou swete aster, se minis Mentor pran sa bann problem la an konsiderasion, e disi kelke zour e osi kelke semenn, nou trouv bann rezilta konkre sorti de sa rankont la. Zot servis pou lexamen PSAC, SC ek HSC. Enn desizioun fini pran, les mo dir zot, hein. Le 31 out 2018, fini pran o nivo Prime Minister's Office pou peye. Me kifer enn an pase, pena nanye? Ah, akoz lapolis sa, nou kapav dormi. Me pa bliye ki lapolis ena enn lavwa aster. Atraver lapolis, Officers Solidarity Union ena enn lavwa. E si pa pey sa bann polisie la, si desizion pa pran o pli vit pou pey le polisie, alor atann zot a bann aksion sindikal. E sa pou bann mo dord sorti bien de gran esel, pou bann manifestasion divan bann lekol, kolez e sirtou divan la MBS. Parski nou finn ase atann. Vwala le dokiman, le minis an posting, inn tir par Misie Ganpat o nivo Prime Minister's Office, dan prezans Madam Talakli, direktris de la MBS, la desizion a ete priz. Me kifer enn an apre, pankor debous enn sou, pankor pran desizion pou peye, sakenn pe pas boul. E pou nou, la Mauritius Examination Syndicate, se so responsabilite pou pey bann polisie sa bann alokasion. Nou denons lagresion sur le policier de la NSS ki finn arive a Vallée Pitot. Li bon ki nou rapel nou bann manm de la NSS ki zot rezi par la seksion 18, e sirtou 18(2) de la Police Act ki koz lor National Security Service. Dapre sa bann provizion la, pena okenn polisie ki atase avek NSS gagn drwa vey enn kikenn ki pe fer enn aktivite politik ou enn politisien. Alor, si zot gagn sa bann lord koumsa, zot bizin kapav dir non, se pa nou travay sa. Parski si dime ena evidans ki vinn dan lakour, se zot, zot pou take enn toutans. Zot pou amenn devan lakour e zot, zot kapav gagn problem. Alor, kot polisie ki finn donn linstriksion, li kapav sorti scot-free. Alor, zot bizin kapav refize. Mem si zot gagn presion pou fer li, aksepte gagn transfer. Mo kone kan zot dir non, se zot pou transfer, me aksepte gagn transfer ki bann lame abor sa, me selman pa fer bann travay ilegal ki an kontradiksion avek la seksion 18 de la Police Act, ki zot kapav amenn devan lakour.